Helo, dyma y drws cudd a dyma y stordy technoleg gwybodaeth. Ac dwi eisiau dangos chi rhai pethau nawr, so gai'r camera a dangosau pethau chi. So, lawr fan hyn, mae gyda ni Lego, okay? Ac dyma'r brains i chi gyd. Mae gyda ni tua 6 set yn gyfan gwbl. Ac beth ni'n mynd i fod yn gwneud, mae blwyddyn 8 yn mynd i cael go gyda rhain. So, chi'n mynd i cael tua 2 gwers, bydd angen chi mynd mewn i grwpiau, ac mae'n dibynnu ar size yr dosbarth, falle bydd grŵp o 3 neu grŵp o 5. Ac gwers 1, bydd angen i chi mynd i fan hyn, adeiladu rhywbeth. Gwers 2, byddwch chi yn creu rhaglen i'r rhaglennu'r bren fan hyn, yr ymenydd, y system. A gwers 3, fyddwch chi yn mynd ati wedyn i gwerthuswch gwaith chi, cael ei redeg, ffilmo fe, cael y dystiolaeth lan i gyd. So, dyna ni. So, falle chi'n gweld tu fewn y bocs yn barod, ond tu fewn y bocs, mae gyda ni'r offer a pob peth i gyd. Ac mae rhaid i chi wneud yn siŵr bod chi'n edrych ar ôl rhain, achos maen nhw'n costi ffortiwn, ac mae gyda ni fan hyn pob peth sydd yn y bocs, ac wedyn fydd pob grŵp yn gyfrifol amdano fe, ac os mae rhywbeth yn cael ei colli, wedyn chi fydd yn talu am y colled yna, fel grŵp. Okay? Chi fydd yn talu amdano nhw. Ond ar hyn o bryd, mae dosbarth wedi cael go ar hwn. Mae hwn i gyd yn arbrofol ar hyn o bryd. Ac mae fel lan i chi i creu pethau. So, os i chi a diddordeb mewn hwn, gallwch chi rhoi sylw ar y gwaelod. Os i chi ddim yn blwyddyn 8, ac hoffech chi gwneud bach o stwff fel hyn, falle chi'n blwyddyn 9, neu yn blwyddyn 10, neu falle 11 hyd yn oed. Just rhoi'ch sylw ar y gwaelod, a gen i weld os mae amser sbar gyda ni, neu falle gallwn ni cael ein dwylo ni ar mwy o'r bocsys hyn. Okay? So cofiwch, rhoi'ch sylw os mae unrhyw profiad gyda chi gyda hwn yn barod, neu os ych chi wedi gwneud a chi wedi mwynhau neu falle chi ddim wedi mwynhau just rhoiwch sylw ar y fideo hyn. Okay, diolch yn fawr i chi, ac os ych chi'n blwyddyn 8, dosbarth fi, wedyn fyddwch chi'n cael go hwn yn yr wythnosau nesaf yma. So, hwyl am nawr.